Voron köyüniñ merkezinde yerleşken bu qadimiy cami çoq vaqialarnıñ şaatıdır. O cenk, sürgünlik, em de qırımtatar halqınıñ ana vatanına qaytqanını kördi. Tamam onıñ yanında er sene voronlılar köydeşler körüşüvine toplanalar. Bir şeye baqmayıp, benzine baqmayıp, vaqıtımıza baqmayıp, onlar ep şeyni bıraqıp, bütün işlerini bıraqıp bunda geldiler er vaqıt kibi, er yıl kibi. Şimdi endi 30 yıldan çoq biz bu toplaşuvnı keçireyik. Bu dağlar, bu bizim özenimiz, bu bizim eski camimiz şaat oldı bize ve bizim icatlarımız ruhları pek quvandı. Biz de raat oldıq. Biz kendi vazifesimizi yerine ketirdik. Episi bir-birimize baqıp, bir-birimizi sevip, bir-birimizi qucaqlap öyle keçirdik. Dua oqudıq. Muhammedin nebi ummiye ve alâ âlihi. Menim babam, anam bu köyde doğuldı. Babamnıñ evleri bu tarafta, anamnıñ evleri bu tarafta. Nu, men doğdım Nijnegorskte, qardaşımdan da. Ağamlar bunda doğdı. Babam bu köyde tutuncı edi. Altı yaşlı edim. Ne qabaatım bar edi, bilmeyim. Altı yaşta vagonlara yükleyip, saat beşte uyattılar, közüm oldu. Anam aqşamdan sütlü laqça pişirdi, aşadıq. Anam da bir şeyi özüne köre daa aldıracaqlar deyip, qomşuya yiberdi, orus qomşumız bar edi. Soldat maña tüfek tikledi. Men bağırğandan babam çıqıp, anam tüñetti, qaytardı, öyle de alınmadı. Öyleliknen işte vagonlara yükleyip, stantsiyalarda suv olmaz edi, suvdan boğulır edik. Öyle etip işte barıp Özbekistana tüştik, Mirzaçül degen yere. Ağamlar cenkte ediler, dört ağam cenkte edi. Bu yerge kelgende siz ne duyasıñız? O qadar vot eto taqımda aytqan neleri, şto vot kak budto men bunda yaşadım. Dört-beş bala edik. Ağlayıp, sızlayıp, hacı 15 daha müllet berdiler, Tutunaran degen yere topladılar bizi. Onda topladılar, bir şey almaya qoymadılar. Soñ anam amur bastı edi, etmek pişirmeye, barıp alıp, balalara bide pişireyim dese, qoymadılar. Barsalar, endi duvarları qazaylar, altın araylar. Öyle de bir tekne amur taşıp kitti, balalara alıp pişirmeye qoymadılar. Krasnovişer degen yere tüşürdiler, samıy suvuq yere. Bir aya barmadı, bir kadeciğim öldi. Köye keldigimiz ve kak budto biz bunda doğdıq, yaşadıq, öyle duyayıq da. Bu köyde em anam vorunlı, em babam vorunlı. Anam gedi, 86 yaşında, bugün bunda gedi. Sağlığı çoq yoq edi, amma bugün ne bütün olan sağlığını topladı, saba qalqtı, ilâclarını içti, oturdıq, çıqtıq yola. Babam geçindi, eki yıl oldu rametli olduğı. Тоже pek aves edi, er yıl 97-de köçtük, bir yıl qaçırmadı, er yıl gelir edi. Qaynanam er vaqıt aytar edi, Vorun, er vaqıt ne olsa, qaynatam er vaqıt nasıl yaşadılar, nasıl köçtiler, nasıl çıqardılar, er vaqıt, er kün, ne to çto er vaqıt, er kün, naverno, ayta ediler. Ana, bizim qanımızğa, naverno, o kirdi, onıñ içün biz añlayıp keliyik bunda. Balalarımnen, torunlarımnen daa keldik. Moy otets rodilsâ v Voroне v 1919 году. Закончил школу здесь, потом пошел в седьмой класс учиться уже в другом селе. Потом поступил в Ялтинское педучилище, закончил его, его отправили в Нижнегорский район на работу. Оттуда его забрали в 1939 году в армию. Потом война началась. Город Веймар, в концлагере был. Все МДшки, все родились они здесь, но они попали в Молотовская область, Красновишерский район. Очень много рассказывали нашей семье, потому что это у них был очень больной вопрос. Чтобы вернуться в Крым. Здесь мои корни. Мой папа не дожил до этого. В 90-м году он был тоже на захвате. Он как гость приехал и в течение 45 дней rahmetli oldı. С каждым годом их меньше. Ну, которые здесь родились. А в основном уже молодые, молодая поросль пошла, которые их замещают с каждой семьи. Это уже как традиция. Еще бабушка с дедушкой живые были, мы приезжали, они оба ворунские, когда депортировали, по 18 лет им было. Они купались вот в нашем çeşme, набирали воду, их отправляли. Тутовник, которому уже больше сотни лет, он тоже стоит до сих пор. Они всегда собирались у этого дерева. Всегда почему-то внутри испытываем гордость.